Татарстанның күміш волонтеры Хайрия Халитованың хәр иртәсі диярлік шулай башлана. Үлкенлернің үйіне келіп хәлләрін білші, озық түлік кетірі, үйлерін жиштырға ярдам етті. Бүгін бәйрәмше милли костюмнан лайықлы елдағы Римма ханым білән яңа елға бүлекке деп қол үшенмәлерін әзірлейлер. Бірлештіре. Әйе, бар бәтін кішілер білен, кім мен знакома, дружились, как будто уже родные стали. Тоже как будто менім шулық семья продолжается. Хайрия Халитова волонтерлық білен пенсияға шыққа шынды, 4-ші ел шығыләне. Өзі пенсиядегі ире хәм қызы да волонтер, бір юлы 200-ләп кішіге ердем көрсәтелер. Біргеп шырелер, оралашалар, сыр ұртақлашалар. Шынды шатланам, әйе, кіші келгенге, особенно... Хрия Усманны келді, бек сөйләштік біз аның білен, бек көп сөйләштік, әйе. Бүтін сырларымны сөйлә бітірді мен мінары. Бек яратам кішілеріні, кіші келсәйінді, бек көңілі болып кете еді. Татарстандағы көп милләтлі халық кібік волонтерлар да өзер ашылай дос, оларыны игілік қылу тілегі бірләштіре. Бүтін националистлар барбызда біз бірге, мы вместе деп әтілі, біз мы едины, ең әйбәт тұрмышу. Только бірге болып, дослашып тұрып, біз можем справляться со всеми трудностями. Әбу еш волонтерларыны біз бүгін иртен Қозаның еғышлы аурулар қастақынасынан шыққанда қоршы алдық. Аммар білен Аделина түні бойы қызыл зонада коронавирустан аурушыларға ярдам еткен. Икісі де табиб болырға деп университетта білім ала. Аммар Хысайын тумышы білен ғирақтан. Россияға келгеш еліміздегі волонтерлік қаракатының не қадар кең құлаш жаюын көріп шаққата. Сразу присоединился. В России это очень крутая возможность. Шунда оқушылдым. Россияда волонтерлар үшін барлық шартлар тудырылған. Бізіне бик хуплилар, ішебізіне бәйелейлі. Біз зор бір команда. Қойда ердем керек, біз шунда. Насколько едины волонтеры России? На 100%. Волонтерство, если честно, дало мне очень много чего. Сил и дух от команды. Если кто-то хочет чувствовать, что такое команда, это именно волонтерство. Аделина Раимова да волонтерлық білен көптен шығылене Қозандағы зур спорт шараларында шли. Универсиады нуздырға болыша. Еще с универсиады я общаюсь с многими ребятами из разных регионов. Әлі универсиады да волонтер болғанда оқ, мен бик көп дуслар таптым. Россияның түрлі түбәклерінде яшаушы егіт қызлары білен оралашып, ұшырашып тұрабыз. Ижау, Түбән, Новгород, Уфа, Мәскеу, Петербург, Камчатка болсын ма, хатта қонаққа да ершебіз. Это объединяет. Большая дружная семья. Без берге, без бердем. Ноябрь башынан республиканың «Мы вместе» волонтерлық штабы өз ішін тоғында күшейтті. Ол 2000-нан артық кішіні бірлештіре. Олар мұқтаждарға озық тілі хәм дарулар үлті, сырқау қанелерді көп функциялы өзеклерді қолыққа болыша. Волонтерлар үшін бірдемлік күні шушы бірдемлікні көрсетуінің тоғын бір сәбәбігіне. Айгіл Бәдірдинова, Ленар Хожиахметов, Яңа ғасыр каналы.